Wel dyma ni, mae bron y bod yn ben wythnos a sdim gwell amser I wneud cacen ar gyfer y teulu. Dwi'n mynd I ddefnyddio ffrwythau tymhorol yma, y gwsberys, ond gallech chi ddefnyddio rwbob yr un peth yn yr un ffordd. A beth nes I gynnau oedd jyst dod I rhai mewn sosban bach gyda diferyn o ddŵr a llon llwy fwrdd o siwgr, unrhyw siwgr, jyst I fyddysu tyma bach as maen nhw'n gallu bod yn eitha chwerw, mwyn cael I goginio nhw tamed cyn dechrau'r recite. Ar ôl 2-3 munud o fyd ferwi mewn sosban, mae gyda chi rhywbeth sy'n disgwyl tebyg I hyn. A dwi jyst wedi gellu hwnna I oeri. Felly mlaen â ni at y gacen. Cacen digon syml. Cacen almonau yw hon. Felly bydd ni ddefnyddio yr menyn 150 o fenyn neu margarine, ta beth chi'n arfer defnyddio, a 150 o siwgr. A ni jyst yn mynd I gyfuno yr cyfan. Llwch chi ddefnyddio peiriant gyda llaw, ond mae mor rhwydd I jyst defnyddio bowlen a llwyr bren. Llwch chi cael rhywun yn arall allan y teulu, unrhyw blant sydd gyda chi adre I helpu gyda'r job yma. So just troi y menyn a'r siwgr gyda'i gilydd. Mae'n helpu gyda llaw I adael yr menyn neu'r margarine mas o'r oergell am tymed bach, jyst yn mwyn iddo fe I dwymo tymed bach. Wedyn mae eisiau 2 wy arno ni, felly fi'n mynd I dorri'r wy mewn I bowlen bach yn gynta. Felly os na unrhyw plisgyn yn mynd mewn, allwn ni dynnu fe mas ddigon rhwydd. Dyna ni 1, 2, mewn a nhw. A to, cyfuno'r wyau gyda'r menyn a'r siwgr. Just tamed bach. Os chi fydd fe'n anodd I wneud, dodwch tamed o'r blawd. Blawd hunan godi sydd gyda ni fyna'r self-raising. A mae hwnna wedyn yn help i'r cyfan I ddod at ei gilydd fel yna. Wedyn mewn ar gweddill a hefyd 150 gram o almonau man. A wedyn I droi tan mae'r cyfan yn gwneud cymysgedd cacen. Mae'n eitha stiff, mae'n gymysgedd go sych. Os chi'n ffindio fe rhy sych, dodwch dropyn bach o lath falle. Os dy'r wyen fach, mae'n gallu weithio arwen I gymysgedd sy'n rhy sych. Reit, so nawn ni glirau hwnna o'r ffordd. Felly mewn I dyn, neu 2 dyn, fe ddefnyddios I 2 dyn dyna. Llwch chi iro'r tyn, neu defnyddio papur gwrsain. Fi jyst yn defnyddio'r sbrei bach yma fan hyn. A fi'n mynd I osod y cymysgedd fewn i'r 2 dyn yn gyfartal. Dodi fe yn y gwylod. A gan fod yn gymysgedd eitha sych oherwydd yr almonau, mae werth cymryd eich amser falle I ddosbarthu'r cymysgedd ar wylod y tyn. Dyna ni. Mewn a fe, to just I ddodi fe ar draws y gwylod. Mae hwn wedyn mynd i'r ffwrn am ryw 10 munud I 1/4 awr tua 180. So mae hynna fel yna yn barod. Ar ôl ryw 1/4 awr, cadwch chi gadw arno fe. Chi'n mynd moyn yn gormod, fydd gyda chi 2 gacen, tynnwch nhw mas o'r tyniau. Gadwch nhw o'i tymed bach gynta, wedyn tynnwch nhw mas o'r tyniau. A fydd gyda chi 2 gacen bach fel yna. Nawr, beth dwi wedi gwneud fan hyn er mwyn gwneud rhaid bach yn rhwyddach yw I dorri gwylod neu top y gacen I ffwrdd er mwyn wneud lefel gwastad. Barod I gario ymlaen I wedyrno fe. Wedyn fan hyn, hufen dwbl, wedi chwipio. Ni'n ychwanegu bach o siwgr icing, just I felysu tamed bach. Yn enwedig am bod ni'n dod I gwsberys mewn. Mae gwsberys yn gallu bod eitha chwerw, bydd ddod yn I tamed bach o siwgr yn y cymysgedd gynnau. Os llwyd bach gyda fan hyn. Ond mae eisiau nhw bach mwy falle o siwgr, ond blaswch cyn dod yn y gacen. Troi yr icing trwyddo. A fan hyn nawr ten, ni'n mynd ymlaen I ddodi yr gwsberys I wedi coginio, ond hefyd dwi wedi cymryd y sydd I ffwrdd. Dodwch trwy rhydill bach, trwy sydd bach er mwyn cael just y ffrwythau a dim y syrop. Ond cadwch y syrop, ac mae hwnna to yn rhywbeth blasus ddefnyddio rhywbeth to. A wedyn just troi yr ffrwythau trwyddo fel yna. A dodi peth o'r hufen gwsberys, neu hwn a bwdyn perffaith wrth ei hunan gyda llaw mewn gwydrin bach pert. Dodwch ar draws top y cec fel yna. A wedyn dodwn ni'r un nesaf ar y top. Mae hwnna'n hyfryd fel mae ond gan bod gyda ni rhagor ar ôl, dodwch ni mwy ar y top fel hyn. I wasgaru fe mas. Tymor byr sydd gyda gwsberys, felly gnewch y mwyaf ohono nhw. Fel yna. A wedyn, dros y top, dodwn ni bach siwgr icing. Just fel yna. A dyna ni, cacen almonau gyda hufen gwsberys. Perffaith ar gyfer y penwythnos, ers yn credu wneud fw'n bara sbel yn tŷ ni.